Hello, sopi u le nao te ho jouse, tuni nikho a hi keiho lah a akum tam pen U Jimmy ama toh kahung kihoulim ding ahin, jani lah nunga kelcha lu kahin nehsah in, hichea chu ka video kana kappeh in, a thumbnail ho a chun kachapa phu kalah ding ahi ti chu ahin, tuchung gal a hi ama hin, chapa jong achan in, galmite Meitei te in ehsan ten athapeh uvin, pohnat jong um mama jing ahin, pohnatna dang jam tampi um jongle, tuni nikho hi ama toh hin, alunggel ho, mihem hi lunggel isei lhah teng a lunggel jong kichol ahin na U Jim. Hijeh a chu ama hi kakihoulimpi nom, ipi jeh inem itile ama hi kum tam ahitan, alunggel hi keiho sanga jong mature ahitah jeh a chu lunggel thil tampi hi, ana tukhah sah ahi jeh a chu ama toh hin hung kihoulim ding kahin, amin masapen in tuhin U Jimmy ama le ama hung kiphong intin, chutah chun abanban na chal u hite, U Jim, nangma hung kiphong o. Kei hi ahile kamin Jangkholam ahin, ka nickname chu ahile Jimmy ahin, ka umna ahile Ukhrul Songphal, Songphal ahin. Chukit le ucha nga kahiuvin, ucha nga lah a hin kei hi atahpen kahin. Ajole kanoiya pasal ni, numei ni aumin. Ale kanoiya, kei noiya pachat hi pasal ahin, aman jong eidalha tauvin, aleiset hinkho abeitan, tuhin kanoi alhum pen pa hi ahile, mi bang louvin hinkho amang kit tan. Ama jong khu lungset umtah hinkho aman ahin. Hijeh a chu kagel le tuchung boina ho hi ipi jeh pen a chu chulai muna pan kan thah lah ham itile, number one na, kachapa tarik 6 ni chun Meitei te ehsan te khut a ani lou tan, ahinkho ani bei tan. Ama hi phai, hiche airport langa khu vau soma, ama malam hinkho kivahna thei dinga kani koi hin, lunggel neitah a kani koi hin, lekha kagenthei jeh a chu lekha jong sangtah kani simsah jou lou jeh a chu. O, tuhin ama le ama akihinsona ding thil khat kingaitopi intin, vau soma kikoi intin hile, nikho khat le hiche aumna agentheina ga chu an kineh le ham, an kineh thei dam ta hi, lunggel neitah a kani koi hin, hinlah vangset umtah in ehsan ten alungdamsa jong agopsan akikinungmun. Hiche Kangpokpi lang nampi lhanmol a khun akivuiyin. Eibolpeh nau hi kanam mite chunga kalungnop mona imacha umpon, loupi tah in eivuipeh uvin. Ajole alhansong ho jong loupi tah in eitunpeh uvin. Kanam mite chunga kakipana kahin phong kit in ahi. Chukit jongle kaseinom kit khat chu, isopi ho, Milong gal lai chun, kei hi 93, 94 kum chun, KNA a kani lut in. Chua kani lutna chun, school kai nom lou jeh ham, ahiloule idongma toh kikhen jeh ham khat na kani lutna hin, lunggel sautah kani neipon. Hinlah tu chunga vang hi, kagel le, kanam mi gentheina le, kanam mi hahsatna, ahiloule kanam mi thisan lonna hi, ken aphu kalah loule, koi chapa ham ala dinga aumlou hi. Isopi, isanggam, inu in, ipa, ahiloule u le naote ho phu chu, Kuki phu chu, Kuki ten ilah lou uva ahile, Naga ten ihung lahpeh diu va nagel u ham? Ihung lahpeh naisai lou diu hi. Kol le vai in jong ihung lahpeh lou diu hi. Kuki nam mite phu chu. Kuki nam mite phu la ding chu, Kuki chapa hangsan nin nang, hat nin nang hangin, ti humpi banga khu bah kaisa hiuve, ipu ipa ten, British gal, Japan gal ani sat uvin. Sapkangte ani dou uvin. Hiche ipu ipa lungchang chu, tuhin athah beh in podoh u ti, Kuki khangnou ten, lunggel thah nei u hiti, hiti chun, inam miteu thisan lonna chu, thisan chu thisan a phulah ding ahi jinge. Mihing long chu mihing long a phulah ding ahi jinge. Ti hi kalunggel a um jeh a, tu chunga hi, keima hen le don thu umlou a, hita hi, kigel lha, thangtopna neitah a. Kanam na ken katoh lou le, kajat le, kanam ken kahuh lou le, ahiloule kagam le kago ken kahuh lou le, in le lou kihal ho, ken aphu kalah lou le, koi ham aphu la ding. Tia hi, lunggel neitah a hung kikalsong a, tua hi, loi le pai cheng toh, ahiloule naote phep khat toh, hita hi, Chingdai area khumun, Phaileng kot khomun a hi, hinkho kimanga sun le duty kapouvin, jan le jong kapouvin, dapnoi a kapouvin, tulai deh deh hi, phalbi lai hi jeh a, tua kakivonna jong hi, vonlum kinei lou le, dap lai hi jeh a chu dap kithoh jou lou hin. Hijeh a chu sun le jan a, hita hi, imut pha vava, igam le igo ngailutna jeh, ijat le inam ngailutna jeh, ahilou le, igam leiset ngailutna jeh a, dapte ho jong hi, imacha kikoi talou, tua hi. Dap ken kathoh lou le, tua kagenthei lou le, ipi ti le, khonung le kanopsat ding ham. Kei kapan lou le, Kukiland kap ma kei kapan lou le, koi chapa ham ihung kappeh ding. Ti kigel a, hung kikalsong a tua hi, hinkho kimang ahin. Naote ho jong kapahcha thei lheh uvin, apontho thei lheh uvin. Kei sangsang in, athang tom jou uvin. Hinkho nopma lenna di lai tah u. Thingnoi gamnoi a hita, hinkho kaman khom u hi kagel le, naote ho jong kapahcha uvin, achung uva kipa thu kahin sei kit in. Ajo le, eiho hi, nam genthei te, nam lhasam te, mi banga nei jou lou te, ihi jeh u hin. Ken kasei jin hi, nei le gou, athupi poi, nei le gou chu, gamtum imu phat u le, acham lou a hung um ding ahi. Tia hi naote koma kasei jin. Nei le gou sum le pai a lunglut hih uvin. Nei le gou sum le pai a mi i-o chat le, ihinkho chi khel ji, tia hi naote ho hi kahil ji hin. Ken kahet kham kham a. Mi banga chinga them a jong kahipon, kei hi. Class 7 jong kana pass jou lou hi. Hijeh a chu, ijat le inam, igam, idalhah sau, ikhosung te ho, igam te ho hi, tua hi, phatpi hi, akinunglut tan, hijeh chun, hitoh man, genthei man aum e tia hi, kakigel in, malam hinkho hi, hiche sanga hoijo le phajo a, ikalson uva, ajo le, kasei nom kit khat chu, tua in mun a, gollhang chapang khangdong ho, inam ho jong hi. Inam u um phat nai tapoi. Lungmong lhamong a um phat nai tapoi. Nam genthei te, gamtum neilou te ihi nalai jeh uva hi. Gamtum chu ihon thal le hema thisan a ichoh lou uva ahile. Gam hi, gam leiset kiti hi. Te, thisan a kichoh hin. Thisan jao lou a chu, pentui seh seh a jihdoh ding kiti chu. Tua hi, impossible. Ahi jeng in ahi. Mi eiho sanga ching masa, them masa, Naga ten Nagaland nei uva, ajo le Mizo ten Mizoram nei uva, ajo le hita chu mi hin, agam agam a, hinkho lungmong a akiman a, nunao chapang genthei talou. Tua hi, eiho Kuki te hi, gamtum inei nailou jeh uva hi, Kol le jong boina inei uvin, ajo le, India Manipur sunga jong, tuhin, nasatah in, Esan te toh ikidou kit uvin. Hiche hi, eiho khangdong hon, pan ilah lou uva ahile. Ahi chu. Koi ham pan hung la ding. Umlou hi. Kigel uvin hoitah in, in mun a um ho, khangdong te ho. Challenge kahin bol u ahi, tuni kho hi. Mo um phat nai tapoi. Nunao chapang genthei hi napoh nat lou u ham. Ajo le, Esan ten, numei chapang abolna u. Ahilou le, iloi ipai abolna u. Abang loi akhut akeng atan uva, abang loi alol atan uva. Nunao chapang kichepna anei ho chu. Nang le ken phu ilah lou le, koi ham aphu la ding. Tuni hin gel uvin, khangdong ten. Ibola ina thipbeh a um nalai u ham. Tu hi thipbeh a um phat nai tapoi. Kipat phat nai tai, kalson phat nai tai. Ti hi naote ho kahin temna u nahiuvin. Hijeh chun, hiche video hi namu le, nalung u hin gel uvin nang. Hung lut uvin, kakoma hung uvin. Kivop u hite, malam no khom taute, nampi kong tol khom taute, tuni hin. Nampi kong tol ilhom nalai uve. Ahinkho kipedoh ilhom nalai uve. Mi jong ithi nai pouve, gamtum mu dingin. Gamtum mu dinga chu, mi asom aja ihung thi phat u le, government in jong, India government kahepoi, UN kahepoi, koi kahepoi. Min ithu seikha mansah ding ahi. Min thei, seikha mansah phat le, ingaichat, ideichat u chu, min alou thei lou a, in gelpeh diu ahi. Ti hi, ka nam mite ho koma ka hung taona hin tin, seikhel um le kingaidam u hitin. Deisah val a, seikhel um le kingaidam u hitin. Tunia ka houlimna hichan chu hin tin. Hitabanga houlim thei a ka um jeh in Hatchungnung Pathen chu ka thangvah in ahi, ka kipah in ahi. Tuna bana na tua chu hichan chu hitin, tua hi open a thana na Jim i kihou ji bang hana. U Jimmy koma hi ka lunggel jong ka ha sei lhonin ama jong hi. Kei dinga jong, ipi ti seidam, upa banga ka gel, chutah jongle ama kona kijildohna thei tah khat chu, ka hin seinom pipen khat chu ama hi akum tam pen ahin keiho lah a, ama vang keiho sanga, achapang bang banga, aloi le pai bang uva hitia kivoppi uva, keihon jong ka ja didol uva, ka ja uva, ama vang, ama kona kihilna khat chu, mihem hi eimite hin lit ding kichu te ihiuvin, kum a jong kum tam ding kichu te ihiuvin. Lit dinga kiform langa society wise a jong i vet nai le, lit ding kiform, lit ding kichu te ihi jeh uva, i khantou thei lou ahin. Tua U Jimmy a kona example ka ladoh nom pen khat chu, akum tam pen ahivanga, keiho banga, ka lunggel bang bang uva hitia hi, ama chapang pen banga hitia kichim, chea kha ipi ti sei ding ham, asang langa thil sei ding ahi phat ama ka ngansi kit u hitia ijakai, ka adjust le le u ahin. Ka sei banga po, U Jimmy koma ka sei jin, eiho hi Chingdai gam hu hi pouvin na, U Jim. Ka sei ji bangin. Kuki gam hi hu uvei bou ve. Akhen khat in Chingdai area gam hu dan in asei sei jiuvin. Hiche dihlou tah nam mipite koma ka sei nom pipen. Eihon i hu hi, Kuki te gam i hu u ahi bouvin. Kuki land, Kuki land kiti ti chu, tua i huhna gam u hi, Kuki land ahin. Kuki land atia amu nailou mi tampi um nalai ahi e. Um chu. Tu phat na i vil lou uva, Kuki land chu i vil lou uva, iti la kivil diu, tu hi aphat chu, avil theina chen chun avil diu chu me. Hijeh a hi ka sei jing hin ka pohnat mama khat hi. Injo a i sei bang eini hi, pohnat hi sang tai. Min jong nei nan tin hijongle, eini i kihou thei pen a i lunggel ho ahin. Hahsatna tampi kana tokhom u hin U Jimmy ho toh hin. Sei dingin Chingdai area, i Kuki gam nunglo sunga hi. Tua jana i kisuhto ahin na, keini jana kisuhto ni. Jana hi mel jong kimuto nailou. Ama hin, thengtah sei dia keiho molsang chunga ka um pet uva hi go jong aju in na lai tah chu. Go ju no, go le daikai noi a hi, mol jong hi akal a kal hahna mun tah khat ahin. Hilai mun a hung kal a, kei hiche lai pet tah chu mi kana tam pouvin na. Amol chunga na um chu. Mi thum, mi li tam kana um uvin. Hilai chu ama toh, mi li, mi thum hei mi li am toh koi tam, Lhanghoi ho toh. Hitam, nei hung backup diu va na hung u ahin. Hilai tah i hin khoman dan ho chu, ga vel vet le hen na, Jim, nang na lunggel hin sei in, i hahsat to dan ho chu. Akhatvei jong, i bol chu kei va hung dammo kit nalai se uvin. Chutah jongle genthei hahsatna tampi i to in ground a i um jiu va hi. Mipite ho hi thengtah sei dinga, akah le mi hi lunggel kichim ji lou. Ijat na min apohnat vanga, thil hi ajah ji lou tenga hile mipi lunggel kichim thei ji lou hi a chu. Nangman jong hiche dungjui in, injo a chu pohnatna pa ahin, tu dinmun hin, i hahsatna pau, ahilou, i tuna pa ho. Tua, i success na pau, i lolhinna pa ho. Mipi kom aneo khat kihoulimna neikhom hite. Nangman bul chunga ho toh, themkhat, hahsatna i to dan ho toh. Tua, i hahsatna kona, i genthei masat le nopsahna um e ti chu, eiho kona hung, mipi koma themkhat a sei hite. Henge, henge. Hala se le, tulai a hi. Kei, ningkum June ti lah a chu. Hiche lang Kuki land Chingdai area hi kana lut na hin. June, July lai chun go jun ahilou le hampa khul in. Hampa khul ahilou le go ju noi, thoukang vaise noi a naote ho toh. Nungchon lou hela hinkho kana man u hin. Tua hi, nop mong mong ahite, hichea ka genthei gau chu, tu hin, khosung jong akinunglo thei tan. Khosung akinunglo na hi, keihon, chuh le khal, thoukang vaise, ahilou le, ganhing ajat jat nin eisukha diu chu, ani ging u lang tuna hi, gam le go hi kinunglo thei lou ding, Kuki land kinunglo thei lou ding. Ahi. Phatpi hi, i gam u hi neo chom deh hin. Hinla, genthei hahsa, thoukang vaise ging lou, ahilou le gul le tang ging lou, ahilou le ulsa so ding ging lou, ahilou le genthei hahsat ding ging lou a hita chu, hinkho ahung kiman jeh a, tuni khoa hi, in dalhah u, Kuki land a khosung ho, ahilou le gamsung ho, akinunglo thei hi, ka gel le, ka genthei gau a um e, ka tiu va, ka kipa u hi, keiho hi. Chuchu hi in, Genthei tile tampi kana tu hin, ahinla mihem chu gentheina chu seisei ding ahipon. Hinla neokhat chu kagentheina pau chu neokhat kahin sei u ahin. Ajeh chu gentheina a kona nopsahna um e ti pa a proof na dinga chu. Tua kalung hi anom a nom ahitan. Tu dinmun a kahahsatna pen u chu sum le pai hin na, eiho hahsatna. Ajeh chu U Jimmy jong ground reality, ground a um ahin, ground a i um hin condition hi hesoh kei u hin na. Tu dinmun a nam mipin muvanlai in bol uva, neokhat in kithopi uva le neokhat sum le pai hoitah in ki adjust to lele u le neocha khat hin i hung nom hiu jop uvin na. A main pi a chu tu dinmun a i khosung ho i vet uva ahile mipi koma sum 100 in tu Elo, bhara dinga 100 neipi o ti di cha umlou. Suti potdoh le gari a i che louna u kom um keng lama ahin. Hijeh a hi kan seipi ba mipi koma. A ground reality hung ve uvin. Ti hi mipi ka challenge ji nei hin. Hiche a hi nangma in hahsat dan na. I condition i sum le pai hahsat dan jong. Sei uvin ajeh chu nam mipi koma i sei lou le koi koma i sei diu ham. Hichu chu hin nangma na problem i face dan neo neo khat hin sei u le. Thengpan in kisei le, gentheina aumlou le, nopsahna umlou ahin. Sum le pai jong chu, hinga, mihing hina jeh a chu, i poimo nikho teng le, ahilou le, gari bhara ti cha, kinei ji lou a, hiche, Phaileng kot a pat a hi, kenga, Songphal chan suti kiche jong le, Songphal chan kiche ahilou le, hiche a pat a Tuisomjang chan hi, aneo pen a kenga kiche ji suti che di phat le, Kangpokpi lang mi kahepoi, Ukhrul lang mi kahepoi, ahilou le, hoilang gamdang dang mi kahepoi. Muntina, mun chom chom a, kahung kisuhto uva hita hi mun khat a kaum thu hin. Mihing chu, i umna khat a kium pehpeh thei lou. Ahilou le posting, akah le posting kiche ji. Ahilou le akah le suti kiche ji hin. Suti iche teng le midang banga Meitei ho ahilou le i sopi ho Milong ho banga sum neite kihi lou jeh a chu. Khohsa lou beh a sum le pai sanga gam le go akingailut jeh a hi. Ursa lunga, kalki sunga, hita chu hinkho kimang ahi ti hi. Kahin seidoh nom hin tin. In lang ilhun teng jong le, suti cha in lang ilhun teng jong le, iloi ipai koma, jummo tanga imaipon sea kikitao a, ahi, bai, ahilou le loipa, ahilou le hepa, ahilou le henu, ahilou le heu, ahilou le nao. Beri kanei lou chu, beri chohpeh tango, sum nanei le. Kitia hita hi, kitao tho hin. Thingnoi mi kiti chu, by force man angai poi. Ikineosah lai chan sea chu, mihing ihung kineosah teng le, igam le, ileiset, ilhatna, len ahi. Ti hi, naote ho koma kahin sei hin tin. Chukit jong le, nu le pa engbol dinga, eiho thingnoi pang ihi pouve. Ahilou le, ijat le inam u, sugenthei dinga, thingnoi pang ihi pouve. Ijat le inam u, nunao chapang, lungmonna di le, lhamonna dinga, jat le namna itoh u hin. Inam natohna u hi itoh khel uva, ikiletsah piu le, nikho khat le, kokhu a ichoplut nikho le, asalai so kha nikho le, igenthei diu hi. Tua hi, gal lai hi jeh a hi, government sepai in jong, idal lou u hi. Gal ahung thip phat le, eiho hi, kimo um thim lou ding, gamnoi a ihung um diu, sepai in eidal diu, ahilou le, khosunga i um diu. Nunao chapang ikilunglhai uva, haosa upa ikilunglhai uva, inu ipa ikilunglhai uva, isanga dong ikilunglhai uva ahile. Sepai khut a kona jong amahon eiseldoh thei u hi. Katu khat hin sei lang. Teijang a chu 96 kum a chu Teijang hi Assam Rifle hon ahung um uva keiho mi sagi section khat kaum u hin. Hiche chu kaloi ho hi amat soh u ahi ti. Kei hi kajam le kamasang langa jong um ta, kanung langa jong um ta, ale kathal hin dang lah khat na kasel a, kalhailut na hile, haosapun sepai hon eimat ta chu. Hiche chu haosapu kom langa ikai uva. Haosapun, haosapu dinga chu thilpha kana bol jeh a, thilse khomite dinga chu thilse kana bol lou jeh a chu. E haosapun, hiche kachapa hi gamdang a pat na hung ahin, aumna sot nailou hi. Kacha hi tia ichu jing chu la. Hichun ama chu, ani engbol ing kating, ka nam sepai hina chu ani kiletsah peng kating hilang. Hiche nikho chu sepai ho khut na chu, mor ijat kaneh ding tam, jail a kum ijat kaum ding tam. ti ho hi gel u hite. Nam natong kiti chu kimaitopi ding chu, i galmi toh kimaito ngai in, i galmi chunga han ngai e. I nam mi, i jat mi chunga kilungkhohsah a han angai poi. I jat mi, i nam mi sugenthei ding le su-engse dinga, eiho nam natong ihi pouve. I jat miu, i nam miu, Kuki nam mite lungmonsah ding le lhamonsah ding, lungthim noptah a umna diu, ahilou le in le lou ma nomtah a kisemna diuva, eiho hi nam natong a ikipeh doh u hi. Ti hi lunggil tah in naote hon gel u ti, athah beh in i gel kha lou va jongle tunin athah beh in kithah gel doh u hite. O, keipi hi hitia hi ka um le ka nam min eimu nom lou ding, eilungset lou ding ahi ti hi gel u ti. Hiu te ti chu kasei hi. Tua kisei tan, ama hi la keiho dinga lungmon um mama jing ajeh chu, mihem hi, ijat na kisei uva ahen lang ho hi, aum teng akum tam lang hi. Chapang ngen a kium khom ahile, lunggel kibah louna hi atam jo hung um jin, kinah kibouna jong aum nom jin, hinlah dan noiya um kahi jeh uvin hiche ho vang chu aum poi, tuchan in Pathen lungset in, kilungset le kingailuto in ka um u, kingailuto tah in ka um uvin. Hahsatna gentheina tia la kato u hi e. Tua kanui ji vang uva, akah le hitia kakidai ji vang uva hi. Akah le lhasetna tahtah jong aumna kom jong aum jin nau jin. Akah le ji chu jana imut nop pet tah a hung kithou uva, akah le dan noi kiti chu dan, English ten order is order kiti khat chu hung che ji thotho ahin. Hijeh a hi, ijakai nam mipi ngailutna jal a ibol u ahin. Kasei bangin, Chingdai area gam hi u ahipouve eiho hi. Kuki gam ihuh u ahibouvin. Kukite gam ihuh u ahibouve. Kukite chu koiham tile eiho ihiuve. Eihon ihuh lou le. Na, hijeh a chu, tu dinmun a hi, thengtah a kasei ahin, ka insung mite ahin, nang insung mite in, ikihou ji bangin na. Ken ka insung mite sanga tu dinmun a gam le go kangailut chu, thengtah a sei dinga. Idongma sanga jong igam le go kingailu chu. Chutah jongle insung mi sanga jong phatecha kakeltuh chat le gam le go hi kangailut joh ahi. Ipi jeh a hitia chu ingailut jal uva ihung u hin, Vo Gospel Kholjin in angailutnan eisol kacham louvin ati chu. Mi ngailutna khat inei teng ahile acham louva kiche ahi jengin. Ilungput, ilunga ikot, ikai, igel ji teng ahile. Eini kihouna khatna, open tah a kihouna dinga chu. Eiho hi, ipi ti sei ding ham. Ipi ti sei ding ham, eiho hi excuse ti din tan tin, ipi ti sei ding ham, kilepdohna ding, hol te hiuvin na. Chutah jongle mi khat support sanga, mi khat tosot sanga, mi khat tosotna, chutah jongle mi khat sulha teitei ding, go te ihiuvin. Chutah jongle thutah hi isei kit na hijongle, thutah ding ngam hi umpouvin na, mi hi atamjo hi. Chutah jongle, min thilse khat abol ahile, thilse bolpa chu iga pho ham khat na hijongle, ama ding na um thei nalai. Hiche nam mite chu ihiuvin na. Hijeh a ipi ti le nam hi khangtou ding ham iti ahile, kilungkhatna aum theina dingin, thutah ichoi ngai uvin, ichoi ngai jin. Chutah jongle, loi le pai gollhang, injo u Jim in asei banga chu. Tu dinmun a hi inam sung u hi, nang hi ti khat ti umpoi, ibonchauva nam sepai ihiuvin. Hijeh a hi, eiho nunao chapang lungmonsah dinga i um ahin. Town sung i che teng uva ahile, nunao chapang lunggimsah joh in akah a um jong um jiuvin na. Akitom loi, hiti ho, hichu hi lungset tah in bol pou hite uvin. Eihon i huh hi Kuki gam i huh uvin, nunao chapang lungmonna dinga i huh uvin, injo a kasei hon bangin, U Jim toh in ka kiha ho ji hi, ahin. Ka insung sanga ka ngailu e ti chu insung mi hihen lang ka ngailut tah hon jong gelkhel hih uvin lang nam mipi ka ngailu soh kei uve. Hijeh gelkhel hih uvin. Tua hi ken gam le go ka ngailutna, tua U Jim in gam le go ngai ka loi ka pai a ngailut hi, khonung teng le, i nu i pa, i ji i cha, i tu i cha toh lungmonga, tua na sei banga, Mizo ten Mizoram amu uvin, Naga ten Nagaland amu uvin. Hiche ho banga khu, phat khat teng le, Zalen gam i mu teng le, nomtah a lhat theina dinga, lungmong sela, ahung kiupna thei dinga tu dinmuna i huh u hi Kuki gam ahi. Hichea chu mipi koma ka sei nompi pen khat keini U Jim in. Ka huh u hi Chingdai area gam ahipoi, Kuki gam ahi. Hijeh a chu mipin pan i lah lou uva ahile, pan la ding kiti hi keiho pan lah bou a lolhing lou ding ahi. Hijeh a chu ka sei nompi pen khat chu kiletsah ham hoi tho jong bol pou tin, eiho hi thu hi asat pat le akingailu ti hiuvin. Adai le dai jing. Tu dinmuna i loi i pai mollim ho khu gel uvin na. Eima satah a i kihetpi, i kivoppi jong amollim jong aumin. Athi ni le akap ding atamin, hapta khat jou le min ahaimil ji tai. Tua anu apa genthei tampi mi um chu. Tua adalhah insung mi agenthei mi tampi hi um chu. Veve, nam mipin idon diu laitah, adon ding, nam lamkai ho, alenpi tah tah hon. Adon dan a kigel vang uva, adon lou mi tampi um chu. Kisei la ngaima diu chu. Ngaima la ngaima tave tau. Ajeh chu gam le nam a ding a ipan u chu la. Amaho ngaima chu thil chal di lou pi. Gam le go ingailut u hi, mipin jong ngailut chu. Mihem ingailut na hile action ngai chu. Tu dinmun a hi, eihon ijat in kangailu e tiuva, gam le go hi tua ikap lou vang uva, ilo u chu, ilo uva, inailut lut, inailut, abui le loi le pau idal nalai u chu. Thal ha ding le, abui le, abui dungjui a hi tho tho chu. Tu dinmun a eihon gam le go hi, Kuki gam hi, ol ol a kilo lo ahin. Hijeh a Pathen jal a nikhat le ilolhin diu hin na jing. Kilolhing ding ahi. Hijeh a chu training bol a mi tampi jamdoh ta chu. Ipi jeh a jam ham, ajamdoh phat le nungah koma houlim nopna nei jong um. Na di am. Akah in, social media dunga thu soh la soh hin bol uva. Gal bon kikap talou. Gal kap ding bou bou a duty ibol hi pouve. Gal kap ding bou bou a training kibol hi pon. Gal kap theina dinga chu duty kibol joh ahi na. Hijeh a chu tu dinmun a chu gam ilo doh phat phat uva ahile, gam lo ding tampi nei lah uva ijam jam uva ahile hoilanga hithei ding ham. Hijeh a chu sum le pai hol in jong, ahin hol thei tin hol nante. Eiho ichi chi man uva chi thei lou ding. Ahol san hol in tin, atong thei in tong ding. Ichi chai tai jam jam uva chaina le, hoilai lungmon na kilah diu ham. Hijeh a chu mi tampi hi, eini kihouna chu, keini hi, tuni hi open than a kihou jeh a sao a kahung kihou ahi na. Ana hethem uvin lang. Kasei, U Jimmy koma in phatecha kisei ji le, lunggel jong nom in. Mi lunggel hi ikhet tem tua ahile, anom a nom ahi in. Hijeh a chu, tu dinmun a gel tang, ching, nau Jim. Igel joi khe. Chingdai area hi, mipi nung chenglut dinga kisei sei jeng chu. Chuta chu hi ahile, Chingdai area mipi chenglut dinga kinono ta ahile. Phailanga isopi a jam hoilanga chensah ding ham na. Lungput inei kha uvem na. Gel uve. Supplement a dunga in mun lentah tah ilah lah jing uva, Kuki gam ho hi so hi, haosa gam ahi ti uva chu, haosa kiti chu, haosa hi jongle, eiho mipin right kinei chu. Kichat ngailou, right, i right kihet ding ahi in. Tuchan geiya kiletsah theina lai haosa kiti chu. Tina bang le vangam lut hi ve ta. Anam mipi sulung lheilou kiti chu, hoiya vangam lut ding ham. Ijat in tao tao jongle. Hijeh a hi, tu dinmun a isopi u phai a cheng ho, hoilai a settlement bolsah ding ham. Igel tauvem. Ipi dinga, chulai a kho kihal ho bou, inono uva force a iman man u ham. Ajeh chu amaho meichang jal a tampi a hung hiuva. Na. Phai a isopi ho lungset um u chu. Ikopi phat u chu lai hin, lai mun a gam kisem uvin lang, hiuvin. Town sung idal dal sang uva, gam kijui jui a, khopi lentah tah iso phat u hin. Isopi ho lungset um u chu la, mi phai a hung jamdoh u hi a. Tuta jong le lai gam a cheng ho jong, Khamenlok lang le hoilai le Sugnu lang, ajam jam na mun ham mi um uva. Khopi sung kah kom a, town sung kom a, khopi isemsah sah uva, khopi ithah semsah uva, vengthung ithah semsah uva ahile, igam u ichan diu ta hila. Achaina le, suhtuam in isep tup diu uva um. Hijeh a hi, koima chan gel khel hi, na puna jai sei hon na. Hijeh chun malam a jong tong ji mutin, mihem hi kasei ji bangin, nahon jong puna nu sana, thil nasei khel jiu, keihon jong puna nu sana, kasei khel um kha uva. Nachate kahiu chu, nanaote kahiu chu la. Na. Tu dinmun a eimi sunga kadeilou tah khat hi, chapang in thil asuhkhel ahile, ngaidam thum dinga press release kibol chu. Lamkai in asuhkhel teng ahile, ngaidam thum dinga kikou lou pi chu. Adih mong mong e. Hijeh a hi. Thingtah kasei, keihon kasei khel uva ahile, boi hiti chu nasei lou ding hi a, tin nei tilkhou ta. Na. Hijeh a chu nampi kai, nampi sunga neh gu chah gu bol mi tampi um a, sum le pai dan dihlou va neh um a, dan dihlou va thil natong um a. Na. CSO hen lang, Inpi hen lang, chuta jongle, pipi lang hijongle. Isuhkhel, ibolkhel, ibol a, eiho kikah a, khauh tah na, ngaidam na thum lou, iti ikibol ham. Lamkai in isuhkhel le, mipi koma ngaidam thum ding. Chapang in jong keihon jong su kasuhkhel, ngaidam kathum diu hi. Ngaidam thum na setna umpoi. Ikineosah le kilen ahi, na, Jim. Ahi chu. Hijeh a chu gam le go kahuh huh vang uva hi, kalal u ta chu thingtah sei ding a, na, Jim. Ilal vang uva khoh lou pi, aman jong, achapa phu. Kalah pi diu chu. Nam mipi phu kalah diu chu. Abui le bui dungjui a kithi jong le khoh lou pi. Ka inkote koma athi dinga kache ahi e. Athi dinga ikipe doh ngam lou le, bola chiva ki, mi na sei chu. Athi dinga kipe doh a chiva ki um chu. Ahi chu la, mi na sei chu. Ipi dinga, neo lou Kuki chapa. Athi dinga ibola che ham, ahing dingin chen ti chu. Athi dinga kakiche kathi teitei na ding ti na hilou pi chu. Kachena pa hi kanam mipi lungmonna sahna dinga kache ahi. Hijeh a hi akhen khat ne, ahethem lou mi ajamdoh tampi um na. Akholou pi. Ajam jam jam tave ta. Jam jam hoilai jam dih ding ham. Achaina le Kuki gam a hung nung chu jam thotho. Um thotho ding. Hiche chu ahin. Podan husa na kei ni hetai kei tua tuni na chu phatecha kahung kihou na ahin. Hijeh a chu mihem hi ikisuhkhel khat hi kingaidam to del del ding ahin. Eiho hi ikingaidam jou jongle kabol thotho ding ahi ti khat nite hi hiuvin, igalmi chung joh a ibol diu ahi. Hijeh hin, kho le veng isem nom uva ahile, thinglhang gam gam a isem taute. Neh le chah ding chu la, huithing jong um, hospital jong isep theiu, ibol theiu a private na, town sunga lentah, town sung iso theiu le isopi mi chen dan ho veuvin la. In mun panna ben tampi pen najoh uvin. In mun mi acheng ding joh khopi nasem sem uvin. Nasep sepna mun u chun Kuki gam nakisep lou tam na. Kuki gam neocha khat naso got u chu, lentah kihon so ding kati, ihon so, lentah so ding tia. In mun juh juh hon, sum du hon, neocha khat naso got u chu. Hijeh a hi, sum le pai dei ding na chu. In mun hi mo juh juh te hi tau, lam anei hon. Ajuh phat hung nave ta. Kuki gam lentah kiso got uva, nanghon neocha khat na in mun najuh juh le, kiphi cheh cheh na, nahung chen chen uva, in mun inch khat ho tabang a nahung kibui bui diu. Gel uvin lang hiuvin. Akah kum la ho i oimo ji vang uva, lungset um a mu chu. Gam lentah pi hi, mipi mo pi lou kiti. Ahivang a, api doh phat hi chu. Lungset le lungset lou thu, ikilungset to ngai chu, amo kalungset bang, amo ilungset ngai chu, nanao jing. Hijeh a chu, gam neocha khat pipi a, in mun plot plot a kichoh uva, kiti cheh cheh a kichoh uva, inch khat ho tabang a kah le hung kinah kit ji nalai se no. Hijeh chun, khopi sem taute. Nati lam nao jing. Khopi sem u tiuvin, igam u ve lentah ahin, ihon neocha iso got uvin, hichu lentah sepna dinga chu, lentah itum jah ngai u chu. Rubber jong khu ilui lou uva ahile, neo chu ilui ti ngai le kijung chu. Hijeh a chu, Pathen in phasah le, malam a hung kitho khom diu. Gal jong khatvei le hung kichai thotho ding chu, kichai thotho ding ahi in. Pathen in phasah a ina damna uva ahile, khatvei le ilungtup imolson ding kipa. Jeju a othong Jeju a lasah nikho ngalal um in na. Hijeh a hi lungneo pou teuvin nam mipi te ho, lam lamkai te ho lungneo pou teuvin. Eiho hi asei them itam uvin. Atong ding alhom in na. Hijeh a hi ilhahsam sam jing u hi. Hijeh chun mipin, keini tuni nikho a kahung kihoulim in. U Jim achaina, nangin ending khat sem in lang, eiho phat ending khat sem ta hite. Achaina chan hitai. Tuni a, naopa Gogo toh kahung kihoulim nan hi, damma hinkho eipe ahilou le, hitobang a kihoulim thei a, eikoi hon, amasapen in chung Pathen chu, thangvahna kapen ahi. Hitobang a kahung kihoulimna hon sunga, bolkhel, seikhel, pohnat val a, seikhel aum le, nam mipi te ho chunga ngaidam kahin thum hon e. Dam silsel u tiuvin, kasei jing bang in ken achaina video a kasei jing, taona ogin kiti vang thipsah pou hite, in gamsung u taona ogin hi thip dil dil, athip cheh cheh tan na. Amasa chunga firing thil khat aum ahile, taona hi, houin tamjo hi, taona othong Jeju in. Tuhin vang, taona ogin jong athip cheh, athip cheh, athip cheh cheh in. Hou lampang ho jong hi, akah ikidem u ham, eiro piti tam houin ho jong hi, taona ogin hi athip cheh cheh jing tan na. Hichu taona ogin hi avel in thah ginsah kit tau hite, nam mipi te hon. Taona ogin thipsah pou hiteuvin, i gamsung u inunglo kit uva, i gamsung u Pathen vahchoi la nomtah a isah theina dia tunia keihon gam kahuh u hin. Hijeh chun achaina pen in, U Jimmy toh kei in, mipi ho chunga avel in, kipa thu kahin phong in, chutah jongle malam a jong kitho khom jing utin, kasei hon bang achaina pen a, taona ogin vang, lungset tah in thipsah pou te. Taona ogin athip teng le phattheina jong tang ding ahi jeh in, tu dinmun a taona ogin hi atamjo thip phat ahi, phattheina jong tang hitam tia kigel ahin. Hijeh chun, taona ogin thipsah pou tin, taona ogin hi ginsah sah jing leu hen phatthei ichan diu, ilungtup imolso diu. Dam silsel uvin lang apat kin video la kimu taute, kakipah hon e.